Roko-roko lagi. Iya. Ya, kurang lebih begitulah. Mesti dapat mentok. Dia itu rokoknya sudah berubah ki. Dia pakai mi anu, rokoknya setang. Rokok palsu itu. Ini asli ki. Oh, ini rokok kencang lagi, ada mau sekian menit, ada kencang juga. Lu banget semoga apa tahu, bukan apa. Yang kita mempakan paba. Nanti nak buat tarayu. Ada mau lagu anu YouTube mau? Apa? Oh, YouTube pernah lagu joget? Saya Album, ada album. LM Fajr. LM. Itu anu, kaldu, kaldu ayam. Apa? Mau tuh. Dem, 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 tidak. Dem. LM, LM. LM. Huruf besar? Biar huruf kecil tuh. Mai anu. Spasi Fajr. Mainan? Mai susu beru. Fajr. Anu, pernah ke? Panter, Panter. Panter. Sama terung dia. Hah? Pakai terung, terung dia. Ambil alih sekarang orang. Pakai motorku. Malas kau pakai merah. Kotor ki. Batak baki. Dari Malua. Oke, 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 oke. Santai, istirahat dulu. Lihat dulu yang baru ganti tas. Nih, dijual. Yang bayar mungkin. Keras nih, kalau begini, letak begini. Kalau terbalik tuh, stiker asli. Kalau sudah terbalik itu bukan stiker asli. Tapi kayak kemarin. Kayak kemarin itu kan palsu gitu. Segini. Ini apa ya? Di pena. Ini di rumah. Oh, iya. Eh, Bunda, kenapa ki? Wah, mulai. Mulai. Mulai kenapa? Kita Jumiat Marjan. Ayo, kerja sekali. Ayo. Berapa so? 5 kilo. Padahal bukan lagi naik bus. Hah? Kenapa? Boleh yang harga kita secara kode ji. Lihat di muka teh. Ma, kenapa, Kak? Iya, benar, ke siapa? Ba. Buka lo. Ba. Buka. Kok. Itu garis ya? Mulai biasa. Salam. Lalu goreng. Hah? Pengen mahali. Yang di Jakarta. Belanda. Oh, motor masih Jepang. Kupegang sans. Kebanara, motor masih Jepang. Buatan negeri Sakura. Belanda penjajahan. Jepang penjajahan. Saya mau Chris ye. Jangan buka, mau remeng paci. Hai, gue mau nanya dong sama kalian, ada sama nggak sih kayak gue? Jadi lagi masa pandemi kayak gini, susah banget buat keluar rumah ya kan? Kita pasti di rumah terus gitu kan. Jadi gue Masih anu, betele, betele. Betele, men. Ini gue main Tantan. Motor tak, motor lunas ki. Ada aplikasi namanya Tantan dan itu lagi trending banget aplikasinya. Di sini tuh kita bisa nyari temen, bisa ya pokoknya buat nggak bosan aplikasi Tantan ini kata temen gue ini wajib buat dicoba. Pokoknya di sini kita bisa nyari temen, oke, gue mau cari temen. Tahu iya, nih. Cuma bahan-bahan anu. Nah, semana lah Kadarsa. Sekarang. Wih, wih. Bukan game, cuy. Oh iya, cuma mungkin nakutin mau bongkar. No, tinggal. Dua pitang. Serius. Kena hati nuna. Kan perlu siap kecil apa? Kayak mucinggi anu iya nah. Lebih baik tembakau. Yang penting kita dia tuh jangan kasih tolo dia tuh. Siap, memang. Mau ada nama poro itu. Tabako ake baca panunu ri. Itu. Untuk hal sederhana aja kita Apalagi mungkin. Apalagi untuk hal yang lebih bermakna. Jalani bareng Suri, biar lebih tenang. Coba lihat, coba. Kalau habisin jadi. Kalau habisin. Siap, Pak. Saatnya kurang asik. Kalian berkarya bersama kami. Aduh, pakai pin. Nah, ini aja, pakai ini, mate lampu ya, padahal lampu biru ya, salah mulu kameranya. Lampu corona. Lampu sedih. Oke. Seolah-olah cerita. Cocok lah kau pakai sendal itu. Cocok. Itulah saatnya kurang asik Rumbia berkarya bersama kami, produser Rizal Rumbia bersama Fajrul Produser Remix Production. Remixer Rizal Rumbia Remix. Oh, maksud itu ini aja. Maksud itu. Angkat tangannya di atas. Itulah saatnya kurang asik Rumbia berkarya bersama kami, produser Rizal Rumbia bersama Fajrul Produser Remix Production. Remixer Rizal Rumbia Remix. Oke, jangko malai kan? Jangko malai. Wah, kalau kembali. Hah? Tolong. Oke. Tolong. Hah? Tolong. Woi, apa? Eh? No. Oh. No. Oh. Haris. Masuk mimo. Lia. Informa Year End Sale telah tiba. Nikmati penawaran buy one get one free. Tambah 12.000 dapat dua. Harga khusus Informa Mobile. Tunggu apa lagi? Penawaran terbatas. Ayo, beli sekarang. Download juga Informa Mobile App. Yang bagus lah. Kalau speaker itu biar ada bass lebih jelek. Sekali lagi, abang. Kurang 9. Maka, maka. Lagunya yang enak dong. Kalau di pinggir itu gampang kejar, kita kejar ke kore. Yang di tengah juga aman. Kalau tengah pinggir. Ini kejar ke kore. Anu dulu. Cutter di sana. Sama di sini, lemari. Lagunya yang enak dong. Angkat tangannya di atas. Yang baru, anu, itu apa? Itu, yang itu, anu, terima. Itu, anu, itu. Lihat kemarin. Itu sih kemarin. Angkat tangannya di atas. Empat, dua, dua, empat. Silakan, Pak. Angkat tangannya di atas. Oke, sudah sama. Angkat tangannya di atas. Apa bisa? Pasang stiker akan tertempel sini. Sini bensin sebanyak-banyaknya. Bensin. Apa? Bukannya? Remnya. Ini masih stiker kah? Kayak kemarin lagi itu toh. Kayak baru toh. Ini jangan dimain. Catat. Itu jual bebas. Celaya kayaknya, kalau bukan Celaya, Papua. Orang Kumiang itu. Iya, ada yang tawar kemarin ke pos. Sudah ke pos kemarin. Asal bawa motor cepat sih, mana kalau saya malas. Apa ya? Ya, bannya tubeless di. Tubeless di. Tubeless ban. Belakang. Ganti ke ban. Eh, ban baru, ban baru memang ban. Teman, dari temanku. Minggir, minggir. Minggir. Biar semprot. Dalam. Lap. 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 Biasa dulu. Liai. Oh, Lia. Ospon piona no piring masoi mencona iya, Rika? Sponnya, spon. Hah? Dia jual toh? Spon, spon. Punya pir lagi. Di mana? Mbak. Di mana? Di Di sana tuh. Oh, skin. Mau semua orang. Mana? Kita tadi boleh kita spon tuh. Dian. Di situ. Di yang, apa? Entah itu. Di NPC. Beli spon di NPC. Nah. Pas pembayar. Anu cuci piring itu ya, yang kayak gabus spon ya, spon. Pas kayak gitu dulu. Coba nih. Untuk itu mau kasih mengkilat motor. Nah. Kenapa? Sip. Sadar. Ah, yang pos-pos saya begitu, orang belum kenal kalian. Kayak Nanda dulu lama. Belum. Belum dikenal. Upload. Tapi sekarang dia tuh udah enak, Pak. Kalau foto motor, kita upload. Kalau terima, 300 juta lebih. Yang dia post tadi. Saya sini. Langsung. Langsung. Lihat. Coba, susah, coba pakai saja ini deh. Coba, coba, coba kolap hitam deh. Pakai itu. Iya, yang, bukan, bukan situnya, sininya. Silap, terus kayaknya pas tumpah. Bagus juga ini. Iya. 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 Gelap juga itu bagus sebenarnya. Oke. Mas Pon itu mau kupakai anu satunya yang ada dalam motor tuh, bentar kita. Ini, guys. Apa maksud? Hah? Apa? Lupa ini. Langsung nilai. Oi. Aduh. Oh. Mangan. Semingkilat. Dulu. Dulu. Palu-palu sampai ini. Ini. Pemain palu. Oh, salah. Ini kampus, kah? Kau kiam baju deh. Kiamo. Ya. Jadi, Mbak, kiamo. Bukan Sam. Oh, Sam, Sam. Oh, Sam, oh. Bruno. Antum betul ini, dia bilang hujan, kenapa ada matahari? Ada ini, Bang. Oke. Siap, Mbak. Saya kenapa? Iya, Om sedang salah, Mas. Hati yang kenapa Pak Ide? Om lah, udah duduk. Om, iya, Om, kenapa? Kenapa Pak Ide merancak kita nggak lain? Bunuh aja. Ini bahasa Indonesia. Jam 2 nih, bukan baru. Langsung kan, makono, kono kita orang lagi. Cuma mana Isa? Ome, antalea nak baprokun. Ini bir. Sama kawan anak ini papali, kami dari pasar, Pak. Obang mujur mata aku, tente babong. Haluan. Jadi kakakku sayang, kita kan maksudnya dulu mata. Tapi dulu ini kan mata sih, ini pengonton dia lagi kenapa? Pengonton kau. Ada deh. Siapa ada nama? Oh, anu, heran. Iya, aku kada lima rumah, kan. Ini dalam masakan, ini semian, ini dalam masakan. Yang makan. Nah, lah, sekarang merendah ini diri, dia bukan kucing dia. Main melap, eh. Apa tu pangulu sojo? Oh, cembo kau ni bahasa Novi. Ini jam berapa, jam 3? Ih, tak balik. Dalina. Ini ada dana boleh cembo kau ni. Dalina itu, Pak. Di mana? Ini tak balik. Wale je kamu. Salah sejandi, Teng. Lah sejandi, cek aku duit, aku duit, aku duit. Sejandi ku duit, aku duit, sie. Minta kisok. Apa ya, ku duit, aku duit, sie. Lah sejandi sekarang, tapi kalau ada, kalau aku duit. Mani, Pak, mani. Belum pernah sih. Belum pernah. Sebelah. 26.064. Apa? Sebentar. Dari sekarang, Mom. Sama laki di Satina. Terus udah. Hah? Sama laki di terus berkauci. Satu kolong. Ah, putus ya. Bongkar lima. Kita mungkin kan ada tolu, ah. Buhane kalau lima. Gua mau. Mau minta lima tiga apa? Ya. Lalu. Coba nge makin dan terhadap mama di sana sembrono makin. Yo, kakaran kita dia menteng enggak asik. Yo, kenapa lah? Iya. Ah, udah, udah itu. Jualan dulu, Pak. Oh. 29. Oh, tambah. Angka as tiga video. 29, sorry. Mana? Iya, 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 kali. Dadaku anu, kali aku disambung. Motor kan? Motor kau uji ya? Motor lah, motor namanya, dede, nah. Iya, motor namanya. Motor itu beliau itu. Iya. Oh, motor beliau dampo. Sama motor ini. Oh, nggak motor dah. Nggak tahu. Langsung lengkap kena kita malam tuh. Kan permainan. Tadi ini kita ke kontra dulu, apa dapat jalan? Ada dede itu. Aku balap dede, dede. Nggak tahu, kau ti kita ke dulu, ah. Masih kita lihat, tak goreng ini uti, kabalong ke dulu. Ya, malu tertoba lah, Pante. Kita Pante aja untuk kamera. Cuma cocok. Enggak ada apa. Anu, salah-salah, terus terus. Nah, pada biasa lagi di dalam, sepakat satu. Jadi tentang yang ini, serius. Apa, Bang? Ingin soalnya. Iya, serius. Saudara. Paling-paling, ini satu kalau kita itu. Oh, tahu kan ini ada grup. Oh, ini grup berparala, kebetulan masih kan sama bertahan. Ini grup spesial, aneh kayaknya. Mana sih, Mas, mau masuk sama. Cuma siapa nih, Mas? Jomblo lainnya. Benaran. Nah, kena tinggal main tuh, aku utang nasi. Sama baik ini kayak banget. Tapi kalau apa? Berbanana, Ci. Yang kau i permandian anu. Kan pernah kau utang, Ci. Iya. Super, kau utang nasi kuning. Katea. Semungkuka. Utang sindau katamu. Dia tuh mau ya anu, peranu kini nasu, tadi mate inana. Tapi lego-lego tuh baru minai lalu. Sama Imran. Ini kapan lagi, Kak? Nah, bilang di parkiran. Nama di kamar, di parkiran lama lah. Tapi ini malam minggu kalau rame. Oh, dia di baik. Malam minggu jarang rame. Sayang. Karena kena aku lah, duit, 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 bukan mea. Duit, duit, mang. Iya, Kak. Siapa lah? Ah, kada. Kada. Kenapa ya kampus? Jam tambahan ya. Ketemu manis kalian. Terus dia saya ikuti. Enggak ada ya, iya, lima dan cika ini. Awan siapa nih, mau dulang daftar daun. Tadi mahal keramat. Ini ada apa pun? Aneh, aneh, aneh. Ini ada yang doang. So, bisa kita tika ada mobil lah. Oh, kamu. Ada anu penyakit. Ini kan ini, ini. Carrier terus balik, salah-salah tuh, orang ada. Pangkal api, Pak. Pangkal api, iya. Bekas gas, Pak. Bisa bakal kita dengan Pak. Ini tadi barang. Ada masuk kampus. Ada dinilai. Mau keluar dinilai. Nggak liburan penyakit. Dia tahu nggak Putri, Krisna? Mau ada dia. Kenapa? Kemana sini, Kak? Kemana sini? Bikin apa itu? Kami apa nih? Ini apa, Mam? Kayak apa? Kami aja. Tulang ini deh. Tulang rusuk. Anu, ini kau langsung. Kali ya. Kan, kan, no? Pasti, no? Iya. Kepala kamera angin, ada apa? Ada cewek di kamera 13. Jadi anu, sudah langsung. Gagal ginjal. Kenapa masuk gagal ginjal? Permainan. Permainan kan logo. Start awal kan? Talong, talong, talong. Talong, talong. Start tengah. Yang baru kamu. Hari ke pindah mau tugas 20 gas itu, kalau pukul kita. Kalau start awal tuh. Nah, itu boy lah. Dia tuh terlalu menit. Awal dulu, pelan-pelan juga. Iya, iya, iya. Pokoknya enam sana kita harus paham. Badan saya lagi mau kuliah kan. Iya tuh. Pas mikir ya, pas keluar, Jadi, nah, barang-barang, apa kali? Sudah, itu malam Minggu, Tino. Emang malam Minggu sama hari-hari anu beda kah? Iya, enggak bakal kamu. Malam Minggu tuh orang bagi-bagi orang yang Iya, malam Minggu harus mame. Astagfirullah, padahal kita Bib sudah ada rekaman dari tadi. Astaga. Cita, cita, hari ini. Cita kah? Cita, ma. Mana? Tergantung tiga turun. Mana? Cita-cita aja. Napingingi suaranya, Bang. Mulung, ya, cita, Bang, ada deh, naik ke berapa? Ya, mau nggak, oh, ini mau pada kuliah. Oh, mau kerja, pada tambah iri. Balik. Itu udah benda, ya, waktu benda deh. Saya mau jadi. Saya mau. Hah? Menurut kita berarti beda, Bang. Abang mobil nggak beda, abang mobil ini mobil lagi keluarga supaya nice. Apa istilahnya? Yang enak motornya itu, men. Gitu. Berarti? Mbak, mana? Yang ini ya? Baru putih. Berarti kita tiga orang apa? Bagian anu, belajar oto, tapi apa? Tapi coba dah, kali kita anu, bisa asli dulu, sumpah tahu. Iya, belajar dia lihat situ. Kursus motor. Itu beliau. Jadi, anu, mendaki. Ada ya, terus. Jadi ada yang oto. Aku busuk kita. Pokoknya tuh yang dia kasar kau. Oto bagus tuh. Dia bawa motor, bawa mobil sama di kasar. Kau tahu dia dirawat. Dia apa dia oto? Sudah. Sudah bagi kopi ya? Sudah. Kembali. Kembali anu, kembali. Ya, lihat itu kursus. Kursus. Ini ya? Kursus yang mati. Tidak, pertemuan dia. Tadi sore-sore tuh. Saya delapan kali pertemuan, tapi kita lebih. Ada kelompok aku. Enggak, berapa? Dia mau, mau Uti, Mbak Intan. Kumpul Uti, atau apa? Sini. Kalau saya salah terus. Ini, sini, kursus. Ngomong, ngomong. Baru kita datang. Iya, dari mana coba kita kedoi, dari mana dia kedoi? Bukan masalah itu, kita kedoi kan kami semuanya. Nah, ini cuma soal penyakit itu. Oh, saya ini berjalan yang aku tidak akan itu. Seiring berjalannya waktu. Pakai seiring, pakai ini kok sama. Baru sudah kopi kampung tuh, udah jalan namanya. Nah, dia cuma saja naik oto, lau. Langsung kali. Uang mana diturunkan? Langsung kan susah ya, langsung ini. Langsung antri, oh. Uang pane diturunkan, oh. Dihapuskan, anu, ini orang meninggal kan, ya boleh pada situ. Ya Allah. Di Jepang itu diterapkan kawin kontrak. Karena kan, di Thailand kan, di Thailand kan LGBT anu, legal tuh. Iya, legal. LGBT bebas, LGBT sama, kalau sama jenis bisa. Kalau ideal, kalau sama agama bisa. Bagus itu sama agama. Ini terus semua deh, dalam Kristen di Jerman, pemain-pemain selalu marah, nggak mau pendatang ke mana ini, apa ini juga. Iya, betul. Tinggal mah. Thailand, kamu ini di Thailand nih. Ya, suka. Legal kan di sana. Bagaimana jadi? Daripada Thailand dengan kotornya. Negara paling berdosa Thailand. Bagaimana jadinya kalau menikah sama perempuan? Iya. Sama lelaki? Biasa apa, nah? Kan yang aku anak, kan? Ada bicara anak tadi. Dulu aja, kan? Ada dia dulu. Ya, mungkin kan suka sama suka main. Cak Mary. Kan saya suka hamil, kan? Kita kali ya. Maksudnya. Kan, mabbungi malam pertama anu mempawai. Maksudnya, suka sama suka tus-tus mempade. Ini suka mata sarung, mata mental bongkok. Pas ketemu sudah, ada kalombai. Kau bisa kau ketawa, kau tidak tahu artinya tuh. Ya, aku tidak tahu artinya itu. Apa lagi? Sesama lelaki. Sama perempuan. Negara, negara pertama bagaimana itu? Kalau ketika sama lelaki, bagaimana juga itu? Susah, apa lelaki? Sudah mati lah. Mati lah. Mati kali ya. Minggir itu. Mati aku polisi. Tadi kita lagi berjalan. Kalau negara pertama di dunia ini anu, Mesir. Kalau ini, Dulu di sini sebelum keluar nih. Jadi, Pernah? Temannya pun dari Pernah? Mesir kan? Di kota Dubai itu, weh. Mesir, Mesir. Kalau Mesir, solo lah. Itu. Mesir itu kota padang. Dulu, anu, negara pertama di dunia. Kalau negara yang, negara terkaya, anu. Berapa? Dubai, Dubai. Luxembourg, negara terkaya di dunia. Negara termiskin. Weh, Tandaya. Dari mana kau? Dari Unas. Dari Unas? Kuliah kau di Unas? Hah? Kuliah kau di Unas? Iya, ada anu. Sakit kepala aku. Saya ke sana juga mengharap, tapi belum diterima. Hah? Itu mana dia? Bayar. Hah? Berapa ya? Udah daftar kemarin beasiswa kan? Haris, eh. Oh, Haris. Rombongan itu dia. Lolos kali. Dapat tiga kali, empat kali, Kak. Saya mau bayar, Kak. Salah. Jermin. Sama sih. Tanggal berapa tadi? Tanggal 20 lah. Oke. Batas pembayarannya kapan? Hah? Batas pembayaran? Tanggal 20. Diperpanjang lagi nanti sudah. Enggak, enggak, misalnya perpanjang. Wah, enggak. Sampai tanggal 14 kemarin tuh. Makan, makan. Beda. Beda. Kalau Ibu Cipta Banukko disuruh anu, masing-masing. Maksudnya anu, masing-masing laporan per orang. Laporan. Orang apa? Iya, kan. Orang apa? Makan. Oke, oke. Enggak, betul. Kenapa gitu? Karena ada dosen, nggak apa-apa bisa laporan ke orang. Ada lagi dosen lainnya, satu orang satu laporan, dua laporan. Dosen bangsa maunya. Dosen bangsa maunya. Kayak itu bukan dilarang. Kayak itu bukan kita yang gaji. Enggak masalahnya kok. Kayak mau masih selesai tambah dipersulit. Begitu biasanya kampus itu yang berlambangkan Islam. Serius. Muhammadiyah, UIN, UMI, begitu semua. Saya bilang, kesian. Mereka berpatokan pada Islam. Bukan, Islam itu kamu persulit. Ah, cukup saya berhenti, Pak. Saya mau kuliah. Kayak saya uji. Dulu PSSI berapa kali? Mana ini anak muda, eh? Cepat, jangan sampai saya kuliah mi. Tidak kulihatkan proposalnya kalian. Saya sudah kuliah lagi. Biar kau suruh saya abang, ndak mau ja. Udah paling jurnal. Kerja. Anu, mau kode itu, kopi. Kopi kombi. Mau saya itu di sini saja. Kalau mau penelitian, dapat susah diri, toh. Atau di anu saja, di warkop-warkop, kayak Zulfikar. Tigor Cafe sana. Kafe anu, kafe bebas. Tigor. Saya mau ganggu. Pukul kita dalam sana mau ganggu. Sana mau. Nah, saya tanya dulu. Enggak, kalau soalnya kemarin senior-senior kok banyak ada yang di kopi, anu, kopi. Banyak, banyak. Jangan persulit dirimu. Itu ini, mau bilang mungkin doang, yang lama gitu. Sama halnya Kia ini. Enggak sih, iya, langsung disuruh jurnalnya Kia. Nggak, belum kasih saya, no, jurnalnya. Iya, karena jurnalnya itu tidak anu kemarin jurnalnya Kia. Yang penting sama biasa kita. Yang penting si jurnalnya menguasai. Jurnalnya. Kan banyak jurnal itu, apa? Belum kesulitan. Kesulitan berat. Gula, kopi, coklat. Ini bukan baik, Pak. Juga ke pulang kampung. Ini berapa kali ini? Oke, itu mana konsolmu sulit. Saya nggak tahu bagaimana ini, kalau tadi. Tadi kan videonya sama ini, ini. Balik maunya dia. Hah? Ini? Ini?